ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бизин мунда гелмеклигибиз, биз башгъалардан яхшы деп тюгюл, биз яхшы, башгъалардан бизин оьр гёргенге, уьст гёргенге тюгюл, къардашларым. Шунда бизин бары да гелген къардашларыбыз бираз алда бир-бирин таныма да танымай эди. Дагъыстанны гьар тюрлю мюйюшюнден гелген яшлар бар шунда, бары да бир-бирин шу иш башлангъанлы таныгъан. Аллагь учун бир-бирибизни динге чакъырабыз, къардашларыбызны динге чакъырабыз деп гьаракат этип айланагъан яшлар булар бары да. Аллагь рази болсун булагъа. Къардашларым, бизин бары да къумукъ юртларыбызда кёп межитлер бар. Гьар юртда межит бар. Бизин уллу аталарыбызны гьаракаты булан, бизин уллу аталарыбызны, бизден алда гетгенлени гьаракаты булан межитлер бар. Муна бизин юртда да, Темиравул юртда да бу межит бар, оьзюгер 100 йылдан да кёп болгъан. Шону бизин, сизин уллу аталарыгъыз къоюп гетген межитни халкъ учун, бизин авлетлерибиз учун, бизин гележеги учун, бизин яшларыны деп къоюп гетген. Тек бу уллу гьаракатгъа биз, бизден алда гетген уллулагъа совсем баракалла бермейбиз, къардашлар. Совсем бир вообще баракаллабыз ёкъ бизин гьалиги замангъа къарагъанда. Неге тюгюл эсе, мен жамаат намазларын да сёйлемеймен. Мен сёйлеймен жума намазларын, къардашлар. Я шулай уллу межитни къоюп гетген. Биз бек хантавбуз гьали. Кёбюсю бизин юртларда уллу межитлер бар буса да, шулай уллу эски межитлер бар буса да, эки ряддан, эки ряд да толмай жамаат намазлагъа. Жума намазы, жамаат намазын сёйлемей. Шу бизин баракаллабызмы бизден алда гетген уллулагъа, къардашлар? Биз динден неге хантав болабыз? Неге биз динни, дюньяны, бириси ишибизни, башгъа оьзюбюзню дюнья амалларыбызны биринчи ерге салабыз, къалгъан динибизни, башгъа бизин ювукъларыбызны динин, авлетлени, яшларыбызны динин ахырынчы плангъа, 10-нчу, 15-нчи ерге салабыз. Биринчи ишни де салабыз, акъчаны да салабыз, бокъчаны да салабыз. Бары да алда, динни унутгъанбыз барыбыз да биз. Алдан гетген уллулар бизге этип гетген уже, межитлер де этилген, бек динни къыйын заманларында да межитни де сакълап юрютген, динни де бираз сакълап юрютген. Я, имам да бар юртну ичинде, къади де бар, бираз билегенлер бар, охугъанлар бар, тек жагьиллер динден бек хантав. Ярайгъан зат тюгюл чю, къардашлар. Биз бу динни биз гётермесек, гьали бизден сонг гетеген поколениялар уже гетди, оьрдегилер. Я биз гьалиги замандагъы жагьиллер гётерме айланмасакъ динни, я бизин бир къардашыбыз яман ишни этегенде биз шону токътатмасакъ, биз шо адамгъа айтмасакъ: «Гьей, къардашым, шу яман ишни этме, къой шу ишни», — деп айтмасакъ, биз де этмесек, бизин яшлар этежекми шоланы? Къара, Аллагьу Таала Къуран аятында айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون». صدق الله العظيم. Сизин арагъыздан бир адамлар болсун яхшылыкъгъа чакъырагъан, яманлыкъдан гери урагъан, яхшы ишлер этсин деп чакъырагъан, яхшы ишлер этсин деп буюрагъанлар болсун, шо адамлардыр Аллагьны алдында талайлы адамлар, дей. Къайда, бизин гьар юртубузда бармы шолай чакъырагъанлар, къардашлар? Кёп аз бар чы, бир-эки адам бар. Бизин къадибиз Магьаммат-гьажи болгъан булан, юртну ичинде Завур агъай болгъан булан, бириси бир-эки адамлар болгъан булан, бизин арабызда дагъы динге чакъырагъан: «Я, динге гелигиз, яман амалны къоюгъуз, гьей мени къардашым, гьей мени эгечим, гьей мени агъам», — деп айтагъанлар ёкъ чу бизин арабызда, къардашлар. Бизин мурадыбыз шо. Биз мунда гелмеклигибиз булан, биз бизин гёрсетме гелмегенбиз. Биз мунда гелгенбиз, къардашлар, бираз сама сизин чакъырайыкъ деп, бираз сама сизге агьамият бердирейик сизге шу ишге деп. Гьали эки ряд къала буса, эки-уьч ряд къала буса межитде, жума намазда, 2-3 йылдан не болажакъ? 5-6 йылдан не болажакъ? Бизин яшларыбыз гележекми мунда? Гьар ким мени башымда гьайын этемен мен, магъа таман, магъа дагъы зат тарыкъ тюгюл. Мен оьзюм намаз этсем бола деп къойса да болмай чы, къардашлар. Ювугъундагъы адамгъа да: «Гьей, сен неге намаз этмейсен? Сен неге яман амаллар этесен?» — деп айтмай буса, не пайда бола ондан? Масала учун, гьали бир адам магъа сорасанг, айтасан: «Гьей, къардашым, сен намазны неге этмейсен?» — десенг, «Мен намаз этмесем де, мени юрегим таза». Сени юрегинг таза, динден таза сени юрегинг. Аллагьдан таза сени юрегинг. Шону булан оьктем боламысан сен, къардашым? Намаз этмеген адамны юреги нечик таза болуп бола? Не сёзлердир бу? Адам оьзю оьзюню алдата: «Мени юрегим таза», — дей. «Мен халкъгъа яманлыкъ этмеймен», — дей. Я сен оьзюнге яманлыкъ этесен, сен оьзюнгню жагьаннемге тебере турасан. Шо сагъа таманлыкъ этмейми, къардашым? Шолай айтма герек адамгъа. Я неге сен зиналыкъ юрютесен десенг бир адамлагъа, олар айта сагъа: «Я, о да сюе эди, мен де сюе эдим, не яман зат бар дагъы мунда?» — деп сёйлей. Шонча Аллагьу Таала гьарам этген уллу гюнагьны оьзюгер шолай енгил гёре. Я гюнагь этип яшырып да къоймай, о, муна гьана мен гюнагь этдим деп. Оьзю енгил гёре шону. Мен арив сююп этген эдим, яхшы ишге гёре ону. Шолай адам динден де чыгъа, къардашлар. Шолай адам болма яраймы юртну ичинде? Шо болагъангъа муна шу межитде жыйылгъан биз айыплы. Шолай адамлар баргъа. Неге тюгюл биз даъват этмейбиз? Биз айтмайбыз: «Гьей, къардашым, ярамай шу амалны этме, неге этесен?» Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар. Абу Саид аль-Худри гелтире, Муслим, имам Муслим гелтирген гьадиси. «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فمن لم يستطع فبلسانه، فمن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان». Ким яман амал бола туруп гёрген буса, гёрсе бир ерде, шону бола буса къолу булан токътатсын дей. Шо къолу булан токътатып болмай буса, сёз булан токътатсын дей. Шо сёз булан токътатып да болмай буса, юреги булан сама шогъар рази болмасын дей. Оьзю шо юрек булан рази болмай къалмакъ да адамны шо иманны лап осалы дей. Осал иман. Шо иманны осалына да етишмей, къардашлар, гьалиден окъ биз барыбыз да сёз булан айтып токътатып болабыз. Гелеген бир гюнагь бар буса, ювугъу бар буса, авлети, къардашы бар буса, къол булан да бола токътатып, этме шо амалны яман деп. Тек сен танымайгъан йыракъ адам буса, сен къол булан болмайсан токътатып, сёз булан боласан. Ва биз юрек булан, ва бизин гьалиги заман бузулуп тура халкъ деп тургъан булан не пайда, биз сёз булан айтмасакъ? О чу лап иманны осалыдыр. Шону тутмай, сёз булан айтып да болабыз чы биз. Къардашлар, она шогъар чакъырабыз. Гьалиги заман жугьутлар халкъны бузмакъ учун, бусурман халкъны бузмакъ учун не затны да ойлаша. Интернетден де, телевизордан да, башгъа затлардан да халкъны бузмакъ учун не затны да ойлаша. Биз шолагъа къаршы не салабыз? Мен бусурман адам болуп, шолагъа къаршы не саламан деп ойлашма герекбиз. Шолай биз гьарибиз ойлашып, шолагъа къаршы биз этип болагъан дав не затдыр? Даъват. Гьей къардашым, сен яман затны этме. Гьей къардашым, сен о затны этме. Сен намаз къыл, сен жумагъа юрю деп айтып болагъан она шо бизин ишибиз, къардашым. Она шогъар чакъырма гелгенбиз биз. Аллагьу Таала бизге де, сизге де кёмек этсин. Аллагьу Таала бизге де, сизге де тавфикъ берсин шу ишни юрютмеге, къардашлар. Къардашларым, шу ишге агьамият берин. Астаракъ булан шу межитни жумаларда сама толтурма къарайыкъ, къардашлар. Жума намазгъа къолай адам оьзюнг гелгенден къайры ювугъунгну да алып гел. Гьар адам эки-уьч адамны алып гелсин. Динге чакъырсын, даъват этсин. Шо бизин аслу мурадыбыз. Къардашларым, гечип къоярсыз, бир затланы тюз айтмагъан бусам. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу болгъан дин къардашларым, Аллагьу Таала сизге рази болсун. Аллагьу Таала сизин басгъан абатларыгъызны, я Аллагь, женнетге басагъан абатлардан этсин. Аллагьу Таала бизге кёмек этсин, динге чакъырма, гьакъгъа чакъырма, гертиге чакъырма Аллагь бизге кёмек этсин гьар яндан. Аллагьны кёмеги болмаса, гьеч бир затгъа биз етишип болмайбыз, къардашлар. Къардашлар, бугюн бизин ичибизде бар бир уллу аврув бар. Инсанны санында аврув болгъанда йимик, халкъ арада да аврувлар бар. Кёп аврувлар бар. О аврувланы сав этмеге адамлар не акъчасы булан да, не гьар бир янындан о аврувланы сав этмеге къаст эте. Тек бир-бир аврувлар бар, къаст этсе де, акъча берсе де, сав этип болмайгъан, сав этип болмай. Шо аврувлар СПИД аврув йимик. Шо аврувлар гьар тюрлю-тюрлю инфекциялар. Шо аврувлардан лап да уллу аврув яш болмайгъан аврув. Бизин яшларыбыз кёп гюнагь ишни юрютеген саялы, кёп гюнагьгъа гирген саялы, шо аврувлар югъуп, бир-биринден табалакъ югъуп, югъуп, адамлагъа уллу балагьлар гелтирип тура. Гюнагьланы нече тюрлюсю бар, къардашларым. Кёп бар гюнагьлар, амма гюнагьланы арасында лап да уллу гюнагьлар бар. Шолардан бириси, къардашларым, зиналыкъдыр. Зина юрютмек. Къарайыкъ, бу гьакъда не айта бизге? Бизин яратгъан Аллагьу Таала, бизни ёкъдан бар этген, бизге гьакъыл берген, санлар берген, савлукъ берген, бусурманлардан этген Аллагьу Таала бизге не айта бизге? Бизин яратып ташлап къоймагъан Аллагьу Таала. Бизин яратып, дюньягъа гелтирип, бизге гьакъыл да уьйрете Аллагьу Таала. Неге? Аллагьны кёмеги болмаса, Аллагьу Тааланы сёзю болмаса, биз юрюп болмайбыз яшавлукъ этип. Аллагьу Таала айта Къуранда: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала зина этме деп чи айтмай, Аллагьу Таала айта, зина этмакълыкъгъа ювукъ да болмагъыз деп айта. Зина этмегиз деп айтмай Аллагьу Таала. Зинагъа этмекге ювукъ да болмагъыз деп айта Аллагьу Таала. Муну нечик англама ярай? Зина этмек учун шогъар сени не зат ювукъ эте? Шогъар да ювукъ болма дей Аллагьу Таала. Бугюн Аллагьу Таала бизге гьалал къатынлар берген. Бугюн Аллагьу Таала бизге таза чарх берген, таза савлукъ берген. Шоланы бузмагъыз деп айта Аллагьу Таала. Ювукъ да болмагъыз. Нечик ювукъ болмагъыз? Ойлашмагъыз шо гьакъда. Шо гьакъда сёйлемегиз. Шо гьакъда сёйлейгенлеге кёмек этмегиз. Шогъар сизин зиналыкъгъа не зат етишдире буса, шондан арек туругъуз деп айта Аллагьу Таала. Неге? Шогъар ювукъ болмакълыкъ бир къапкъан йимикдир. Бир къапкъангъа адам аягъын салып йиберсе, шо бир тутса, бир тутмаса, бир тутуп къояр шону. Шо шайтангъа шо герек, къардашлар. Бусурман адамны душманы шайтан. Шо не якъдан адашдырайым шу бусурманны, не якъдан шу адамны гюнагьгъа гийирейим деп айтып, она шо умуту шайтанны адашдырмагъа. Оьзю де адашгъан, бизин де адашдырма къаст эте. Къардашларым, биревлени эсине геле буса, зина эргишини де, къатынгишини де арасында болуп битип къалагъан зат деп айтып, тюгюл, къардашлар. Зина бола къол булан да. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар. Пайхаммар айта бизге: «اليدان تزنيان والعينان تزنيان والفرج يزنى». Къоллар зина эте. Къоллар зина эте, тиймек булан. Гёзлер де зина эте, къардашларым, къарамакъ булан. Аврат да зина эте, къардашларым, Аллагьу Таала бизин арек этсин олардан. Гьали бугюн бизин жагьил яшларыбызны къолунда, гьарисини къолунда юрюле телефонлар. Шу телефонланы яхшы яны да бар, яман яны да бар. Гьар бир затны яхшы яны да бар, яман яны да бар. Шо учун биз ата болгъан сонг, биз эркъардаш болгъан сонг, биз улан болгъан сонг, биз эргиши болгъан сонг, бизин бойнубузда, бизин яшларыбызда, бизин къызардашларыбыз да, бизин къатынларыбыз да, бизин аналарыбыз да. Шо ана болуп къалса да сагъа, шо ананг сени терс иш этемсе де, сени ихтиярынг бар анангъа тюз ёлгъа тюзлемеге анангны. Неге, сен эргишисен, сени бойнунгда бар зат. Яшларынгны ашатма тарыкъсан, къызардашынгны сакълама тарыкъсан, буюрма тарыкъсан гьар бир затдан, яман затдан. Оьзюнг башына тюшюп, уьйретме тарыкъ тюгюлсен огъар гюнагьны. Сен башына тюшюп, эргиши болгъан сонг, эргишилигинг юрютюп, оьзюнг де этмей, этегенлеге де къоймай, сакъламагъа борчлусан. Тангала къыямат гюн болгъан заманда, къардашларым, гьарибиз Аллагьны алдында жавап бережекбиз. Гьарибиз яп-янгыз жавап бережекбиз. Шонда бизин къатынларыбыз да, бизин къызардашларыбыз да, бизин аналарыбыз да айтажакъ, излежек. Шу жагьаннемни де, женнетни де гёрген заманда излежек. Гьей аман, шундан къутулма кюй ёкъму экен? Кимге, кимден бир багьана этип, биревню сама излежек шу адам. Гьасили калам, къызардашынг гележек. Валлагь, магъа къардашым буюрмады. Валлагь, къатынынг гележек. Валлагь, магъа эрим буюрмады. Эрим айтгъан болгъан буса магъа, башынга косынка байла, санларынгны ачма, авратынгны сакъла деп айтып, шолай буюргъан болгъан буса, бугюн мен шу жагьаннемге гирмежек эдим, я Аллагь. Шу магъа береген азапдан эки керен абат этип, эки керен къабат этип, шу мени эриме де бер деп айтып, алдына эрин де салып, эркъардашын да салып, уланын да салып, теберип, алды булан яш эргишин де, оьзю де гирип гетежек деп айта жагьаннемге. Шо гюн гелгинчеге бизге, къардашларым, эс табайыкъ. Эс табайыкъ. Аллагьу Таала барыбызгъа да, башлап магъа да, сизге де, бары да бусурман къардашларгъа да Аллагьу Таала насип этсин. Амин. Гьакъны гьакъ гёрюп, гертини герти гёрюп, ялгъанны ялгъан гёрюп, таза кюйде яшамагъа Аллагьу Таала барыбызгъа да насип этсин. Амин. Бир Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны заманында болгъан бир хабарны эсгерейим, болгъан ишни. Къардашларым, биз гюнагьлы адамларбыз. Гюнагьлы тюгюлдюр пайхаммарлар. Биз гюнагьлы адамларбыз. Бир заманда да геч тюгюл, къардашларым. Шу сагьатдан, шу гюнден башлап адам этген буса гюнагьны, тавба этсе, Аллагь къарап тура къабул этмеге. Бир гезик деп айта Умар радияллагьу ангьу, Умар асгьабаны барыбыз да билебиз, охугъанлар, охумагъанлар да эшитген. Умар радияллагьу ангьу пайхаммарны асгьабасы, оьзю къатты кюйде динни тутгъан адам болгъан. Умар радияллагьу ангьу бир гезик гирип гелди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны уьстюне. Гирип гелгенде йылай туруп гирип гелди деп айта. Пайхаммар къарап: «Я Умар, не болгъан сагъа? Неге йылайсан мунча? Не пашман, ким пашман этди? Не зат пашман этди сени?» — деп сорагъанда: «Я Расулаллагь, бир яш ёлукъду магъа», — деп айтды. «Шо яш йылай эди. Шону йыламакълыгъына къарап чыдап болмай мен не йыладым», — деп айтды. «Я, кимдир о яш? Гелтир о яшны бери магъа, мени алдыма гелтир. Не болгъан, неге йылай экен? Сорайыкъ», — деп айтды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Чакъырды деп айта о яшны. О яш уялып гирмей болгъан Пайхаммарны уьстюне. Пайхаммар: «Гел», — деп айта сагъа, деп, гелтирген ону. Гелтирген заманда бу яшгъа сорагъан: «Неге пашмансан, не болгъан?» О айтгъан: «Я Расулаллагь, кёп уллу гюнагь этип къойдум мен», — деп айтгъан. «Я, не гюнагь этгенсен? Аллагьу Таалагъа ортакъчы тутдунгму сен?» — деп айтды дей. «Тутмадым», — деп айтды дей. «Аллагьны бир этемен», — деп айтды. «Я, не болгъан дагъы сагъа, алайса, не гюнагьынг бар дагъы сагъа?» — деп. «Мен уяламан сагъа айтма», — деп айтды. «Я, адам оьлтюрдюнгмю сен, не этдинг сен?» — деп сорагъан заманда Пайхаммар: «Валлагь, оьлтюрмедим», — деп айтды. «Дагъы, алайса, айт, сени гюнагьынг уллуму, кёклер уллуму?» — деп айтды дей Пайхаммар. «Валлагь, мени гюнагьым уллу», — деп айтды дей бу яш. «Я, сени гюнагьынг уллуму, арш уллуму?» — деп айтды дей. «Валлагь, мени гюнагьым уллу», — деп айтды дей. «Я, сени гюнагьынг уллуму, Аллагьны гечмеклиги, Аллагьны чомартлыгъы уллуму?» — деп айтды дей. «Валлагь, тюгюл, Аллагьны гечмеклиги, Аллагьны чомартлыгъы, Аллагьны рагьмусу уллу», — деп айтды дей. «Айт, не гюнагьынг бар?» — деп айтды. «Я Расулаллагь, мен шулай бир яман пасат иш юрютеген яш эдим», — деп айтды дей. «Мен шу оьлгенлени къабурларын ачып, шондан алтын урлай эдим», — деп айтды. «Шонча да яман иш эте эдим, — деп айтды, — шу ишден де, шу амалдан да уллу гюнагь этип къойдум чу мен, я Расулаллагь», — деп айтды. «Айт, не зат этдинг?» «Бир гезик къабур ачгъан заманда бир жагьил къызны тапдым, — деп айтды, — къабурда. Шону алтынларын да алып, шогъар зиналыкъ этдим», — деп айтды. Астагъфируллагь. Шо заманда шо къыз тирилип магъа айтды дей: «Сен не затдыр магъа этген? Сен чи мени оьлгенлени арасында биябур этдинг», — деп айтды дей. «Я Расулаллагь, шо гюнагь этгенмен, не этегенни билмеймен», — деп айтды дей. О заманда Пайхаммар ачувланып, бу этген гюнагьына, бу этип къойгъан затгъа ачувланмакълыгъындан Пайхаммар: «Тай мени алдымдан», — деп айтды дей. «Сен этип къойгъан затны шонча да шолай, тай мени алдымдан», — деп айтып, бу яш гетди дей бу ал Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны алдындан. Шо заман 40 гюнню ичинде шу яш тилеген Аллагьдан: «Я Аллагь, шу гюнагьны этгенмен, Аллагь. Ярай буса магъа бир билдирив йибер. Бир билдир магъа сен менден гечгенни. Амма сен менден гечмеген бусанг, Аллагь, сен мени узакъ къоймай жанымны ал», — деп айтды дей. Шо сагьатда Жабраил алайгьиссалам тюшюп Пайхаммаргъа айтды дей: «Я Расулаллагь, Аллагьу Таала гечди шондан», — деп айтды дей. «Аллагь гечди шо къулдан», — деп айтды дей. Неге? Гьакъ юрекден шо адам Аллагьдан тилеген саялы гечмекни. Шолай гюн гелип къалгъынча эс табайыкъ, къардашларым. Бугюн, Аллагьгъа шюкюр, бизге кёп ниъмат берген Аллагьу Таала, кёп яхшылыкълар берген, биревге де бермеген затны Аллагь берген бизге. Аллагьу Таала насип этсин. Шунда айтылгъан сёзлер булан магъа да, сизге де Аллагьу Таала тавфикъ берсин амал этмеге. Аллагь менден де, сизден де гечип къойсун. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашлар. Дин къардашларым, сизге Аллагь рази болсун, шулай жыйылып бизге тынглайгъанлы. Иншааллагь, биз де бир-эки насигьат этейик сизге Аллагь учун. Гьали биз сюйсек де, сюймесек де, оьлю герти зат. Оьлю любой адамгъа геле. Гьали хабарсыздан оьлю гелгенде любой адамгъа, бары да ойлаша: «Я Аллагьу Таала, шу мен савап алгъан бусам, намаз этер эдим, ораза тутар эдим, садагъа этер эдим, мискин пакъырлагъа къарар эдим», — деп чабып айлана бары да бусурман халкъ. Амма о заман, къардашлар, не этсек де, Аллагьу Таала жаныбызны ала шо ерде. Муна, алгьамдулиллагь, бары да савбуз, барбыз, шунда олтургъан бары да жамаат, алгьамдулиллагь, сизге Аллагь рази болсун. Муна савбуз, ким намаз этме сюе, ким яхшылыкъ этме сюе, Аллагьу Таала берген чи ниъматын, Ар-Рагьманир-Рагьим, Аллагь милостив, милосердный дей. Шо саялы, къардашларым, сизге тилевюм: Аллагь учун бары да ишлени къоюп, яман ишлени, яхшылыкъгъа гелейик. Гьали, къардашлар, къара къабургъа ким гире? Адам янгыз гире. Сюйсе де, сюймесе де, Мункар Накир геле сорав алмагъа. Огъар не айтажакъбыз? Къайсы киногъа къарадым, къайсы затны этдим, не этдим? Гьар шариат болгъан сонг, биз ислам динге гелген сонг, бусурманлар болгъан сонг, альгьамдулиллагь, биз оьлгенде де сорав бизден алажакъ. Атанг ким эди, ананг ким эди, сени къардашларынг ким эди, сени душманынг ким эди деп, шолай соравлар гележек. Ону кёбюсю, къардашлар, билмей. Амма шо соравдан хыйлы зат зависит эте бизин ахыратыбыз, къардашларыбыз. Сюйсек де, сюймесек де, оьлю гележек. Муна къарагъыз, муна олтургъан. Например, чыгъарып болгъан буса биз оьзюбюзню оьлюлерибизни, валлагь, мен шунда барып, сизин Темирюртну жамаатындан, къабурлардан барысына чыгъарып сизге алып гелер эдим. Муна сени атанг, сени ананг, сени къардашынг деп. Амма, къардашлар, болмай ону этип. Адам алайгьиссаламдан гьали болгъунчагъа чыкъгъаны бармы? Болма да болмажакъ. Къардашлар, сизге тилевюм, гьали сизин арагъызда болуп, гьали любой улан яшны алайым, хатар балагъа тюшсе, туснакъгъа олтурмагъа учун, савлай юртубуз чабып айланажакъ, шогъар кёмек этейик деп. Бары да айланажакъ, акъча берейик, гьакимлени къошуп, шону чыгъарма къарайыкъ деп. Неге десе, туснакъ яман ер деп айта, аш-сув болмай, къарангы дей. Энди гьар ким англама тарыкъ яманлыкъгъа тюшгенни. Ахыратгъа гиргенде неге ойлашмай, Аллагьны алдына бара, не затдан бара, намаз этгенми, не этген деп биз неге къарамайбыз? Туснакъдан 10 йыл берсе де чыгъып бола. Къара къабурдан ким чыкъгъан, къардашлар? Бармы къара къабурдан чыкъгъанлар? Алып гелигиз алдыма, сорайыкъ, нечик экен деп. Ёкъ чу, къардашлар. Шо саялы тангала тюгюл, бирисигюн гьали гирсем де мен къара къабургъа гирежекбиз. Шо саялы, къардашлар, тилевюм, муна группалар бар, альгьамдулиллагь, алимлер бар, бизин уьстюбюзде къарайгъанлар да бар. Ким нечик жавап бере, не эте. Бирев де гёрмей, телефонну якъдынг, къардаш, шулай соравум бар. Йибер, сагъа жавап бережек. Бири бермесе де, бири бережек. Гьар группада беш администратор бар. Сизге Аллагь савлукъ берсин. إن الدين عند الله الإسلام. Ислам динни тутуп, къатты кюйде юрюмеге магъа да, сизге де Аллагь савлукъ берсин. Геч къой, кёп айтып къойдум. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Бизин ислам дин, ислам динибиз бизин тыйылгъан беш затдан. Биринчиси шагьадат. Адам, бусурман тюгюл адам, «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» деп шагьадат салса, бусурман бола. А бусурман болуп тувгъан адам, булай да шагьадат салып гелген адам, шо биринчи бизге шагьадат, Аллагьу Таала, шо ислам динни биринчиси, башгъычы шагьадат. Экинчиси намаз къылмакъ, уьчюнчюсю ораза тутмакъ, дёртюнчюсю закатын чыгъармакъ, гьар кимге тийишли болса закатын чыгъармакъ. Бешинчиси гьаж къылмакъ, гючю чатагъан адам. Экинчиси, геле бизге бизин ислам динибиз тигилген зат намаз. Шо намазны гьакъындан бираз айтма сюемен, къардашларым. Аллагьу Таала оьзюню сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا, дей. Гертиден де, муъмин адамгъа намаз гьар бир оьзюню вакътисинде борч болгъанда йимик болду деп айта. Ай, ондан мурат, Аллагьу Таала бизге гьар намазны борч этип берген оьзюню вакътилеринде къылмагъа. Шо адам оьзюню вакътисинде къылмай къойса шо намазны, шо адам гюнагьгъа тюше. О саялы, къардашларыбыз, биз намазгъа гьаракат этме герекбиз. Къайырмаслыкъ этме ярамай. Намаз вакътиси гелгенде иш бола, зат бола, гьали адамлар дюнья булан кёп машгъул болгъан, гьар адамны иши, заты бар, яшы, бою дегенлей. Намазны вакътиси гелгенде къоюп йиберип бары затны, бары затны къоюп, Аллагьу Таала бизге борч этген затны, шону биз кютме герекбиз намаз къылып. Аллагьу Таала бизин мунда дюньяда не учун яратгъан? Оьзюгер къуллукъ этсин деп яратгъан. Ва бизге шо намазда борч этип берген, ва ону бизге савгъат этип де берген. Шо биз къылгъан намаздан биз къабул болагъан кепде арив етишдирип, гьар бир фарзын, гьар бир сюннетин тюз этип къылсакъ, бизге шолар борчдан къутулмакъдан да бола, иншааллагь, къыямат гюн бизге шолар яхшылыкълар да бола. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин эсгерме сюемен. إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإن صلحت فقد أفلح وأنجح، وإن فسدت فقد خاب وخسر، فإن انتقص من فريضته شيء قال رب عز وجل: انظروا هل لعبدي من تطوع فيكمل بها ما انتقص من الفريضة، ثم يكون سائر عمله على ذلك. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бу гьадисинде айта: гертиден де, къулгъа къыямат гюн биринчи гьисап-суал алынажакъ намаздан деп айта. Эгер де шо намазы яхшы болса, арив кепде къылынгъан намаз болса, сюйген кепде къылынмай, шону бары да ишлери де яхшы болуп, шо адам бир яхшылыкълагъа етишежек, талайлылардан болажакъ. Эгер де шо намазы адамны фасат болса, сюйген кепде къылып, къарамай, я борчларын тюз этеменми, шартларын тюз этеменми, арканларын тюз къыламанмы, алгьамын, аттагьиятын тюз охуйманмы деп, шолагъа да къарамай, сюйген кепде къылса адам, чалт къылса, арив юрекде Аллагьу Тааланы тутмай, сюйген кепде зарядка йимик этип къойса, шулай этдирип, тур йыгъыл, тур йыгъыл, шо къумукъча айтгъанлай, шо адам къыямат гюн оттургъанлардан, талайсызлардан болма имкан бар, болмагъа болажакъ. Эгер де шо адамны шо фарзындан етишмесе бир зат, бир зат етишмесе, Аллагьу Таала айта дей: «Сиз къарагъыз, шо адамны сюннет намазлары бармы деп къарагъыз», – дей. Намазлар къылгъан, борч намазлар къылгъан, къылгъан, нечик буса бир зат етишмей буса, Аллагьу Таала айта: «Сюннетлери бармы шо адамны къылгъан, къарагъыз», – деп айта. Сонг артда шо, эгер де сюннетлери бар буса, Аллагьу Таала шо сюннетлени алып, шо намазны толмагъан ерлерин толтура. Артда шо намаздан къутулгъан сонг шо адам, шо толтуруп сюннетлеринден сонг, шо намаз нечик арив оьтдю буса, шо гьисап-суалдан арив жавап берип къутулду буса намазда, шо кепде башгъа къалгъан ибадатларда, башгъа къалгъан амалларындан да къутулмагъа рагьатлыкъ бола шо адамгъа. Дагъы да Аллагьу Таала оьзюню Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала Къуран каламында айта: бир тайпа адамлар гележек сизден сонг деп айта, оьзлени намазларына къайырмаслыкъ этеген, оьзлени шагьватларына табиъ болгъан, ай, дюньягъа тартагъан гьар бир шагьватларына табиъ болгъан, намазланы сюйсе къыла, сюймесе къылмайгъан бир тайпа адамлар гележек. Шо адамланы ташлажакъ деп айта, гъайян деп айтагъан бир жагьаннамгъа ташлажакъ деп айта шо адамланы. Илла олай адамланы ташламажакъ, оьзю шо адам тавба этип, иман да салып, яхшы амаллар да этип, шондан къайтгъан адамланы, шоланы Аллагьу Таала гийирежек женнетге, шолагъа бир затдан да зулму болмажакъ. Гьали къарагъыз, къардашлар, бу ерде бизге айтды, гъайян деп айтагъан жагьаннамгъа ташлай деп айта. А бу ерде бу Къуран аятгъа тафсир эте туруп айта, бу гъайян деген жагьаннамны атындан айта, гьакъындан. Бу гъайян деп айтагъан жагьаннам оьзге жагьаннамны, шо къырыйындагъы бириси жагьаннамлар тилей деп айта дей Аллагьу Таалагъа, шо жагьаннамдан бизин арек эт деп айтып. Шончакъы да уллу азабы булангъы, гючлю оту булангъы шо намаз къылмайгъан адамланы ташлайгъан жагьаннам, шо гъайян деп айтагъан жагьаннам. Къардашлар, о саялы биз агьамият берме герекбиз намаз деп айтагъан затгъа. Дагъы да Аллагьу Таала оьзюню Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين, деп айта. Аллагьу Таала соражакъ деп айта: сизин не зат элтди жагьаннамгъа деп айтажакъ. Бу адамлар айтажакъ деп айта: биз болмадыкъ, намаз къылагъанлардан болмадыкъ деп айта. Дагъы да Пайхаммарыбыз бу ерде саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисин эсгерейик. Гьали азап да болду, наказанияны да билдик, намаз къылмаса нечик азап болагъанны. Бираз намазны яхшылыкъларын айтма сюемен. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гюн асгьабаларына сорады деп айта. Айтды деп айта. Сиз нечик ойлашасыз деп айта. Бир адам шону уьюню алдында, эшик алдында бир оьзен агъа, агъагъан оьзен бар. Шо адам шо оьзенге гирип, беш керен киринсе, шо адамны уьстюнде гьеч бир нас зат къалармы деп сорады дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаларына. Асгьабалар айтды дей: «Я Расулаллагь, шо адамны уьстюнде гьеч бир нас зат да къалмас, шонда беш керен гирип киринген сонг», — деп айтды дей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Шо кепде, — деп айтды дей, — намаз къылагъан адамны мисалы. Гюнде беш керен намаз къылагъан адам, шо гиччи гюнагьлардан, шо адам сувгъа гирип, киринип чайынагъанда йимик, шо гюнде беш керен намаз къылагъан адам гиччи гюнагьлардан шо кепде чайынадыр», — деп айта. Бизге бу, къардашлар, уллу яхшылыкъ. Неге тюгюл эсе, биз билип де, билмей де инсан гюнагьгъа тюшеген адам. Озокъда, гиччи гюнагьланы биз билмей къалып болабыз, ойлашып болабыз, биревлени гьакъындан сёйлеп къоюп, биз эретип къоюп болабыз, гюнагьгъа тюшебиз. А бу намаз бизге не зат болуп токътай? Шоланы чаягъан зат болуп токътай бир яндан намазыбыз. Амма уллу гюнагьлардан, къардашларым, уллу гюнагьлагъа тавба тарыкъ. Дагъы да Аллагьу Таала оьзюню Къуран каламында айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», — деп айта. Сиз намаз къылыгъыз, гертиден де намаз тайдырадыр сибирип, «عن الفحشاء والمنكر», эрши болгъан ишлени барын да чаядыр деп айта бу ерде Къуран каламында Аллагьу Таала. Биз, къардашларым, намазгъа гьаракат этме герекбиз. Оьзюбюз къылагъандан къайры, эгер де уьягьлюбюз, хоншубуз, къардашыбыз, къурдашыбыз къылмай буса намаз, биз шоланы чакъырма тарыкъбыз шогъар. Неге тюгюл эсе, биринчи суал бизге намазны гьакъындан бола. Биринчи суал намазны гьакъындан бола. Шо намаздан къутулмасакъ биз, бириси затлардан да, бириси амалларыбыздан да, ораза болуп, гьаж болуп, башгъа затлар болуп, шолардан да къутулмай къалма имканлыкъ бар. Эгер де бизин намазыбыздан къутулсакъ, шондан къутулгъанда йимик, Аллагь буюрса, иншааллагь, бириси амаллардан да къутулмакъ бар бизге. رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Муна бираз бек макътап да къойду. Олай болмасакъ да, Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин барыбызны да оьзюню динине къуллукъ этегенлерден этсин. Аллагьу Таала бизин барыбызны да тангала къыямат гюн болгъан заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзлери булан оьктем болагъан къулларындан Аллагьу Таала бизин барыбызны да этсин. Аявлу дин къардашлар, валлагьи, шунда биз гелмеклигибизни себеби Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадиси бар, Бухариде эсгерилген. «Баллигъу анни валав ая», – дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, айта. Сиз халкъгъа етишдиригиз, бир аятны боламысыз, шону етишдиригиз, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, буйрукъ этип айта. Бизин мунда гелмеклигибизни себеби, аявлу дин къардашларым, биз даим хантавлукъда турабыз. Къуранда Аллагьу Таала айта: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим. Фазаккир фа инназ-зикра танфаул муъминин». Сен эс тапдыр, дей Аллагьу Таала, айта, ваъза эт, насигьат эт, дей. Шо этген насигьат, этген ваъза муъминлеге пайда берер, дей. Биз барыбыз да билебиз, гьалалын да, гьарамын да кёп эшитебиз, амма кёп хантавлукъда турабыз. Шулай насигьатлагъа тынглагъан заманда, эшитген заманда адам оьзю бир эс табып, гьёкюнмеге башлай. Бек арив сёзлер айтылды мунда. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: инсанлар кёбюсю алдангъан эки ниъмат булан деген Аллагьу Таала оьзлеге берген. Савлукъ ва бош заман деген. Биз шунда жыйылгъанлар бу сагьат кёп яны арив гючю, къуваты булангъы яш оьрюмлер. Биз герекбиз шу Аллагьу Таала бизге берген савлукъну да, оьзюбюзню заманыбызны да Аллагь да, ону элчиси де болагъан ишлеге къолламагъа ва харжламагъа. Бизге ярамай оьзюбюзню яшлыгъыбыз булан сююнюп, бизин заманыбыз бар, уллулагъа къарап, олар ончагъа яшагъан чагъы магъа гьали де бар заманым деп айтып, яшлыкъгъа аркъа таяма ярамай. Аллагьу Таала оьзюню гьадисил къудусийинде айта: «Ла таъман би шабабик». Сен сююнме, дей, оьзюнгню яшлыгъынг булан. «Факам мин шабин», нечакъы яш уланлар барды, дей Аллагьу Таала, айта. «Факъад сабакъа алайгьил мавт». Оьзлеге оьлюм алдынлыкъ этген, ай, оьлюп гетген. Бугюн ёлда болса да, башгъа ерде болса да, авария болду, о болду, бу болду деп айтып, яш оьлюмлер яшлай кюйде гетип тура. Шо саялгъа яшлыкъгъа аркъа таяма ярамай. Заманым болажакъ деп айтып, этеген амалны да артгъа салма ярамай. Биз барыбыз да эшитгенбиз Зулкъарнай деп айтагъан, китапларда эсгериле, бирлери пайхаммар болгъан деп айта, бирлери уллу Аллагьу Таалагъа бек ювукъ болгъан салигь къуллардан болгъан деп айта. Гьасили калам, шо Зулкъарнайны вакътисинде Зулкъарнай оьзюню адамларыдан булан бирче бир уллу тюннелден чыкъма тарыкъ болгъан. О тюннелни ичи мезгили болгъан олай, яяв аякъдан юрюген заманда бир 3 гюнлеге етише болгъан, яяв аякъдан юрюген заманда. Ичи къап-къарангы ер. Булар оьзлери болгъанча оьзлери булан факеллер де алып, якъма да ягъып, ёлгъа тюше. Юрюй бир эки гюн гетген заманда, уьчюнчю гюнге ювукъ гелген заманда, дей, буланы атлары, уьстюне минип гьайдап барагъан атлары, туякълары ерге урагъан заманда, дей, искра бере болгъан, бир ерге етишген заманда шолай. Булар бек тамаша болуп, Зулкъарнайгъа сорады, дей: «Я Зулкъарнай, бу не аламатдыр, бу не затдыр, бу не ташлардыр?» — деп айтып. «Искра береген дагъы ерде ёкъдур, шу ер мезгилде бар», — деп айтып. Зулкъарнай айтды, дей: «Шо ташланы алгъанлар да гьёкюнежек, — деген, — алмай къойгъанлар да гьёкюнежек», — деген. Бирлери ойлашгъан: «Я не этейим мен, муну алгъанман да гьёкюнежекмен», — деп. Бирлери ойлаша: «Олай алып гьёкюнюп къалайым», — деп айтып. Гьариси ала, бирлери ала, бирлери алмай, шолай чыгъып гете. Чыкъгъан заманда къараса, гертиден де лап багьалы ташлар болгъан, лап багьалы ташлар. Алгъанлары гьёкюнген, дей, азын алгъангъа, бирин алгъангъа, экин алмайлы. Алмагъанлары бирин сама алгъайдым, алгъан болгъайдым деп, олар гьёкюнген, дей. Ай, аявлу дин къардашларым, бизин барыбызны да Аллагь берген шо 24 сагьат. Валлагь, байлагъа бираз 26 сагьат этмеген Аллагьу Таала, пакъыр деп айтып, 20 сагьат бизге де этмеген. Аллагьу Таала бизге барыбызгъа заманны бир этип берген. Бу заман, аявлу дин къардашларым, Аллагь бизге берген. Биз ону герекбиз, шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъандай йимик, заман булан алданма ярамай. Аллагь берген уллу ниъмат, бу бизге берген заман. Шо заманны биз герекбиз яхшылыкъгъа къолламагъа. Эсибизге гелмесин, янгыз алимлер, имамлар янгыз сёзню айтып турма тарыкъ деп айтып. Эшитген яхшы сёзню биз герекбиз башгъалагъа да етишдирмеге. Адамлар сан этмей къоя, WhatsApp деп айтып, яда интернет, гьар бир тюрлю затны айтып. Я, о саялы кёп адамлар бузулгъан деп айта. Къайсы ожакъда ёкъ тиш, бичакъ? Къайсы ожакъда ёкъ? Барын бирибиз тамакъ, валлагь, шо тишлени, яшларыбыз бар деп айтып, тишлерин тайдырып, барыбыз да къашыкълан ашайбызмы? Бичакълар ёкъ ожакъ бармы бизде? О бичакълар булан кёп адамлар оьлген чи, неге тайдырмайбыз да уьйден? Гьар затны герек оьзюню ерли еринде къолламагъа. Шо ерли еринде къоллатагъан не затдыр? Адам билме тарыкъ гьалалны да, гьарамны да, шо заман къоллажакъ Аллагьу Таала берген ниъматны тюз якъгъа. Шо WhatsApp-да да, аявлу дин къардашлар, кёп пайда бар. Мен бир затны бу ерде муна шунда етишдирип боламысан, WhatsApp-дан минглер булан халкъгъа бир сёзню биз етишдирип болабыз. О бизге етишген яхшы сёзюбюз, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, «Калимату таййиба», лап арив сёз деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, биз халкъгъа етишдирген биз саялы садагъа болажакъ, иншааллагь, къыямат гюн болгъан заманда. Шо саялы, аявлу дин къардашлар, биз етишдирейик, болайыкъ. Шо группалагъа биз гирсек, биз билейик, бизин источник бар. Къайтмагъа ерибиз болажакъ. Къайтма да къайтып, сорама вопросубуз болгъан заманда, билмеге бир оьзюбюзню, мисал учун, имамгъа етишип болмаймысакъ да, шонда биз сорав берсек, иншааллагь, шондан соравлар да алып болабыз биз. Янгыз соравлардан къайры, онда кёп насигьатлар бола. Уллу алимлени ичинде насигьатлары бола. Гирип пайда алып боласан. Алгъанда йимик, о башгъалагъа сен йиберме де йиберип, сен де пайда алып боласан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Аддаллу алал хайри кафаилигьи», – деген. Яхшылыкъгъа тюзлейген адам шо амалны этгенде йимик, шогъар да болажакъ савап этип тургъан чагъы заман. Къарагъыз, аявлу дин къардашлар. Шо саялы сизге гелген бир яхшылыкъны сиз оьзюню тухумларыгъызгъа йиберсегиз, етишдирсегиз, сиз де шондан кёп пайда алажакъсыз. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге барыбызгъа тавфикъ, гюч-къуват берсин. Ислам динни оьр этип, ислам динибиз булан оьр болгъан Аллагь бизин барыбызны да этсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.